Сәлем алейкум, құрметті серіктестер, бұл UA TV студияда Украина хабарлары бүгін августның 12-сі базар ертесі күні біз сіздерге Украинада ве дүнияда болып кеткен вақалар хақында тариф етмеге әзірміз. Бүгін Донбасста бірлескен құветлер операциясы мынтақасында рус ишғалшылары отмек мутарекесіні екі кере бозды. Бір Украина әскері яраланды, АТШ гранататқычлардан ве ірі калибрлі қоршынытқычлардан ашылды. Бұл уақытта Украина мудафаан әзірлігінде хабар еттілер. Ағыр силалар қолданылмады, пищевик диварында душман мерген нишанчысының АТШ-ы қайд етілді. Бұның еле провокациялар Зайцева янында алды. Украина силалы қуветлері АТШ-ны тоқтату режимыны тұтмаға девам етілер. Украина мустақылығы күнінде емайеджелер юрушы. Ветеранлар нәзірлігі янындаки джемат шурасыве, гонулілер тешкілятлары аняневи арби парад яране кечірлежек. Юрушның шекліве программасы ақында келіштілер. Тахминен 10 бин кеші іштрак әтеджегі бекленілі. Бұлар аскерлер, ветеранлары дженгті әлі колғанларының қоранталары. Олар Шевченко адына ташыған Киев Мили университетінден Хрещатик Сыранин юруш. Япаджаклар. Мустақылық мейданында бірабірлікте Украина гимнені ижра етеджеклерве. Свято Михайлес келсесінде барып чықаджаклар анда малебен оладжақ. Бірінші әлі қолғанларын туғанлары кетеджек. Сонра ветеранлар, сонра территориаль принцип кекөре, сонра арби бөліклер, ветеран джемат тешкілятлары онюллер. Мы патриоты Украины. Біз мустақылық күнінде шер соқақларыны айланып кешмеге істеген Украин ватан перверлеріміз. Бойлі етіп жебеде олған аскерлерімізге, оларны хатырлағанымызны ве оларға қошылмаға азыр олғанымызны көстермеге істейміз. Кене 15 күн жаза изоляторында Русия өз ватандашылығыны мечбур етіп алдыртаджақ олған Украин сесимовіз Володимир Балов кене жаза изоляторына ярлаштырылды. Бұндан себеп ақуқу құройжылар украинлерге мобюске қол тұтып, она мектуплер язмаға риджа етелер. Русия жаза ханесінде мұшкул шартларда бұлынып, Володимир Балов сербеслік инсан менлігі ве Украина оғырында күреші. Ама өз аяты үшін күрешмеге күтшу қалмады. Қырым сәкені Украин халқы ве халқара топлылығының дестегіне мұхтач деп языла. Қырым ақ ұқу құройжы группасының бейінатында. Володимир Балух қынынсы шекілді 5 елға макюм етіліп, тахминен 150 доллар жереме алды. Украинлыға қаршы ишғалшылар тарафындан екі іш өйдірілді. Қынынсы селя сақланылмасы ве ерлі тақиқат изоляторының мудырыны көтеклев. Ақуғы құройжылар білдіргеніне көре, Қырым сәкені Украина тарафдарлығы ічін репрессияларға оқырады. Чүнкі бұнда әвел азбаранда Украина байрағыны асқан еді. Русияды Архангельск велиетінде юзберген патлавлар нәтижесінде яраланғанларының сайысы 33 олды. Олардан 6-сы хастаханеде. Бұл уақытта ерлі башлықлар хабар етті. Олардың мәліметіне көре, патлавлар арби анбарларда бірқач кере алған. Бірінші сефер августның 5-інде янғын себебінден, сонра августның 4-інде яшын себебінден. Ама патлавлардың ресми себеплері шүбелі келе. Гринпис халқара табиғат қорчалап тешкіляті бөлгеді қазадан сон радиация севесі 20 қат артқанына білдіре. Русия башлықлары бұл мәліматны рет етті. Біраз сонра Росатом дәвлет шіркетінде радиация себебі августның 8-інде бөлгеді реактив тәчхиза ДНВ олғанына білдірділер. Бүгін есе күтлеви хабер васталары шукуню ақ ДНСді күчук габарит өзек реакторы патлағанына білдірді. Пенсильвания Америка әлетінде бала бақчасында олған янғын нәтижесінде 5 бала әлі қолды бірқач кеші яраланды. Шу жүмледен мөемесе сәйбі ве құмшылықта яшаған әркек. Бұқта ерлі башлықлар хабер етті. Олардың мәліматына көре әлі қолғанлар яшы 8 айдан 6 яшға жық. Янғын геже олған о заманда анда тек ана бабалары іштен сон әвге алып оламаған балалар қалған. Янғын себеплері өгренілі.
Юнанистанын Алафонисас адасында орман янгынлары себебинден бинлерче турист тахлие этиле. Оларны паром менен кытага алып кетирелер, бокта ярлы мемурлар билдире. Алев Атинага барып жетти, ама аны тез сондурдулар. Бутун Юнанистан боюнча орман янгынлары себепчеси шиддетле елве сыжак болду. Девлет янгын сондуруучу кызмет ыраттык күнлөрү 60-тан зияде янгын кайт этилгенин хабар этти. Америка Бірлешкен Девлетлері Алмания ве Франкистан Норманд форматы или бағлы месле атлашмалар кечереджек. Отуруш келеджек автанын башында олажақ боқта Америка Бірлешкен Девлетлері Девлет Департаментынын Украина меселелері мақсус темсельжесі Курт Уолкер білдірді. Бұнын или бұ меселеді Европа ортақларнен сық аляқыға қол тұтқанын да таздықлады. Херсон велиетінде «Аня Неви татлы мучезе» карпызлар фестивалі олып кечті. Анда бірчоқ чифчелер топлашты істегенлересе емішлеріні дадыны бақып оларны сатып ала білді. Гола пристайн шерінде бенге қадар адам келіп чықты тавселятлы және в бетті келіп хамызда. Чифчелер карпызларны зар-зорнен кесмеге етіштірелер. Тазе емышлер берекеті дадыны бахмақ үчін. Гола пристань шеріне бенлерже адам келді. Кавун дуже солодкий. Карпыз пек татлы, пек лезетлі, пек яхшы лезеті де озыды, мемнует или ашайым. Татлы шыралы сывлу вет турлю-турлю. Чифчелер бусене пек яхшы берекет олғанын айталар. Шынын үчін фиятты да палы дегіл. Юрий 44 кило сатын алды. Карпызларыны аяқ машнасына зорнен юклей. По 2 гривни на базаре. Эки кумыштен базда есе уч. Бусене кечкен сенен қиясласақ, эки қадзия де берекет. Ольга ісе бу елнын авасына шикеет. Эте сувық олғаны ічуын, онын карпызлары пек осмеген. Уфак қылған, ама эпсы бір лезетлі. Слабенько. Аз. Кечкен сене бізым берекетіміз яхшы еді. Эм кейфиеті, эм бұйуклігі. Гола пристань шерінде карпызны ашамақтан ғайры да ондан татлы ботқа пышырелер вей чимліклер япалар. У камунячи коктейль. Так и называют. Карпыз карышмасы ойлы айтамыз, ерли карпызлардан, анда да буз, лимон ве на не бар. Фестиваль зеречелерінде энчоқ сары карпыз мирақ дұғыра. Бұр зеленый с улицы, а внутри желтый. Тыштан ешіл, ичи сары, бұ бізім украин селекция. Мутихасылар оғыраша, түрлеріні темізле лерве қавын кебе ола. Гола пристань шеры адыны енді чоқтан карпызлар пайтақты деп койдылар. Татлы мучезе фестивалі 16-й кереке чирілі. Картлар шеранды карпызлар байрамы да 20-й асырның башында кечіріліп, башлағанына айталар. Из 1924 года. Гола пристань шеранды байрамлар 1924 сенесінден башлап кечірілі. Бірінші байрам пека джейіп ве ейолды. Бұны картлар ике етті. Огде трактор еді, сыралар башында украин урбаларыны кейген яшлар еді. Бусене эн балабан емаш 32 килолық карпыз олды. О кечкен сененін ғадибенден 7 килоға зиедедір. Бір күн ішінде фестивальны 10 бин кеші зерет етті. 13 яшындаки украин сувга сычыравлар ярышлары тарихында эн генч Европа чемпионы олды. Алексей Сырыда Киевда кечкен ярышларынын соңки күнінде алтын медальны элде етті. Украина директен шахси сычыравларда Британия спортшысы Том Дейлінің рекордыны қырды. Үчінші ярны де украинлер алды. Тунч медальярны синхрон оларақ трамплинден сувга сычыравда Виктория Кесарь Анна Письменская чифты элде етті. Украина джима тақы мы уч алтын, уч кумош, ве бір тунч медальярна қазанда. Құрметлі серджелер, буда қықыға бұсон кеха берамысы, дадады чо хаберлерні сізлер UATV.ua сайтымызда оқой білесіңіз. UATV-лі олыны сұсыңызге мұқ айталыны, сағылық нен қалыны, сярынға қадар көрішкенде.